sa yadra vinaka na turaga kei na marama, na cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na isolisoli ena kida e dua na mataka vou, na mataka vinaka, na mataka talei, na mataka nidai. Au sa vakabula saka tiko vei keda ena noda vanua lomani sa ko Viti. Ni sa oti toka vale oqo na veimama ni 4 ena ika11 ni siga ni vula oqo ko Epereli, 2023, ena mataka vinaka nidai. Au sa vakabula tale tiko ga vei keda mai na yasa ni vuravura kadua, ka levu vei kemuni se siga Moniti tiko na siga vinaka nikua. So vei kemuni se siga levu tiko na vanua, so vei kemuni sa yakavi tiko na vanua ena noda vanua lomani sa qo ko Viti, ena delana sa qo e Tacirua. E takiva saka kina na ikatalau valu qoka, sa oti toka vale na veimama ni 4 ena mataka ni siga talei nidai. Au sa kidavaki keda saka tiko ena yaca ni Kalou ko Tamada, na Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu, ena bula vinaka kei na marau. Na wekaqu, ena mataka ni siga vinaka nikua, au sa vakabula tiko vei keda, so vei keda yadra bogi tiko beka ena noda vanua lomani qo ko Viti, so vei keda sa cici tiko vakamataka na mataka nikua, so vei keda ena vodo lori, so e vodo waqa, so e taubale tiko beka na sala, so vei keda sa oti na noda quiet time, sa vakarau tiko na lotu vakamatavuvale ena mataka vinaka nikua. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Na wekaqu, ena mataka ni siga talei nidai, au sa nanuma tale tiko ga meu sa, kevaka e tiko dua na tavutu, dua na tao, nanuma meu vakananumi kedaru ni ko Jisu e tiko ena mataka ni siga talei nidai. Kevaka e tiko na tauvimate, na wekaqu, siga talei nidai, tauvimate, e davo tiko dua na tauvimate e vale se mai valenibula, nanuma meu vakananumi kedaru tiko ni ko Jisu e tiko ena mataka ni siga talei nidai. E yaga meda vakabauta ya, na wekaqu, ena siga vinaka nikua, ni bula tiko e dua na Kalou e kilikili me rokovi ka dokai ena mataka ni siga talei nidai. Na wekaqu, ena mataka ni siga vinaka nikua, au kaya tiko nikua sa siga Tusiti tiko, na ika11 ni siga ni vula o Epereli, sa toso na lakolako. A toso tiko na gauna, sa da lako tiko, na wekaqu, siga talei nidai. Sa da vakavinaka, da vakabauta ni sa da vakila na mataka talei nidai ni vakavouya tale tiko na Kalou na loloma me rauta vakavinaka na noda tavutu, na noda tao. Na wekaqu, siga nidai, se cava tale e vakavouya tiko na loloma na Kalou ena veimataka, me vaka kaya na Lele i Jeremaia ni sa dau vakavouya na loloma ena veimataka kece ga. E vakavouya na loloma me baleta ga na tamata. Emeni. Me baleta ga na tamata, na wekaqu, ena siga talei nidai. Na sere sa laga oti tiko, na sere na Your Endless Love, na loloma ni Kalou, loloma tawa vayalayala, loloma tawa yalani ni Kalou, na wekaqu, siga nidai. Ena nomu tavutu, nodaru tavutu, nodaru tao, na wekaqu, siga nidai, na loloma oqo e tawa vayalayala. Loloma oqo e tawa yalani, sega tale ni dua ena tarova rawa, na wekaqu, siga nikua. Sa lako tiko mai, sa bibi ga me daru ciqoma ena mataka ni siga talei nidai. Na wekaqu, siga nikua, eda noda vuli Vola Tabu, noda wili Vola Tabu ena veisiga, noda Bible reading, noda Bible chapter ena veisiga. Dodonu me sa yaco mai nikua na ikarua ni Cesalonaika wase 3. Karua ni Cesalonaika, vola i Paula vei ira mai Cesalonaika na kena wase 3. Na noda wiliwili taucoko ni Bible chapter e dodonu me da wilika tiko ena veisiga, nikua dodonu me sa yaco mai na ika100. Kena ibalebale sa 100 na siga ena yabaki qo ka 2023. Eda sa yaco mai, tekivu na imatai ni January me yaco mai na ika11 ni siga ni vula o Epereli nikua, me sa 100 taucoko na siga eda sa yaco mai. O totoka ya, na wekaqu, siga nidai, totoka ya, na wekaqu, siga nikua. E vaka kina, kevaka e noda weekly Bible verse, dodonu me sa yaco mai qo na ika15. Kena ibalebale sa 15 na macawa eda sa yaco mai qoka, na wekaqu, na siga talei nidai. Au nuitaka ni matata vakavinaka ya, na wekaqu, siga talei nidai. Totoka ya, au marautaka ni sa yaco mai qo na ika100 ni siga ni 2023 eda sa yacova tiko qoka. Haleluya, e? Praise God. Lulu vei koya, dabe toso, maturi vei koya, vakavinaka vakalevu, kedaru sa yaco mai qo na ika100 ni siga. 100 na siga ena 2023. So vei keda sega ni vakila tu sa vica na siga sa lako curuma qo koya na yabaki qo 2023. Ia da marau, da vakavinavinaka ni da qarava e dua na Kalou e matata vakavinaka sara tiko ga na noda ilakolako ena veisiga, na wekaqu, ena siga talei nidai. Ia, na wekaqu, siga nikua, au nanuma noda daily Bible verse, na noda, au vinakata meu kauta mai vei keda na noda tikina vulici ena siga nikua. Na wekaqu, siga talei nidai, au tubitubi mai na imatai ni Cesalonaika ena kena wase 5. Na imatai ni Cesalonaika kena wase 5. Ka vaqo na tikina 15, na wekaqu, siga talei nidai. Raica me kakua e dua me sa veisosomitaka na ca vua e dua. Kakua ni dua e veisosomitaka na ca vua tale e dua. Emeni. Haleluya. Noda tiki ni bula e vuravura qoka, dau matau vei keda qoka, noda sauma na ca ena ca. Emeni. Haleluya. Sauma na ca ena ca. Paula vakananumi ira tiko mai Cesalonaika, raica me kakua e dua sa veisosomitaka na ca vua e dua. Emeni. Ka mo dou dui muria tiko ga na ka e vinaka vei kemudou yadua, vei ira tale ga na tamata kece ga. Raica na wekaqu, siga, mo dou muria tiko ga na ka e vinaka vei kemudou yadua. Na ka e vinaka vei kemudou. Na wekaqu, siga nikua, kevaka au sa caka vinaka tiko qo vei au, au sa caka vinaka tiko ko qo ya, sa caka vinaka. Kena ibalebale na vinaka sa na tubu mai ena noda bula vakaitikotiko. Emeni. Haleluya. Ena noda vuvale, da dui cakava na ka e vinaka vei keda na tamata yadua. Emeni. Haleluya. Rogoca na wekaqu, siga, da dui cakava na ka e vinaka, muria tiko ga na ka e vinaka vei kemudou yadua, Vei ira tale ga na tamata kece ga. Ke bale caka vinaka tiko ga vei ira tamata kece ga. Ke bale sa dua na community vinaka, dua na tikotiko vinaka. Na vanua eda tiko kina, ni da sa dui cakava tiko ga na ka e vinaka vei keda, na wekaqu siga. Oti sa qai vinaka tiko vei ira tamata kece ga, na wekaqu siga. Sega li ni ka oqo e gadreva tiko vakalevu Viti siga vinaka nikua? Sega li ni oqo ni tiki ni noda bula tamata lotu edaidai, me tamata dau caka vinaka, na wekaqu, ena siga edai. Kakua ni veisosomitaka na ca kei na ca. Emeni, e? Haleluya. Veisosomitaka tiko ga na ca ena vinaka. Emeni, e? Ena tiki ni noda bula na tamata vakabauta ena ilakolako qoka. Au nuitaka ni veivuke vei keda na vakasama oqo, na wekaqu siga. Kakua ni vakamatautaki iko mo dau cakava, sauma na ca ki na ca. Kua, na wekaqu siga. Baleta na ka ya ena lesu tale mai vei iko, na wekaqu siga. Rogoca, ni ko sa cata tiko e dua, na yalomu sa na ca tiko, na wekaqu siga. Na yalomu sa na ca tiko. Na gauna iko raici koya kina, na gauna vakasama tiko kina, na yalomu sa na ca. Ia raica, na wekaqu siga. Sa lai wele tu o koya, na yalomu sa ca tiko. Emeni, e? Haleluya. Qarauna vakavinaka sara, na wekaqu siga. Qarauna sara vakavinaka. Nanuma iko ni na, koya koya tukuna Jisu mo na dau veivosoti. Mo sauma na ca ina vinaka. Emeni, e? Baleta nomu sa dau sauma tiko ga na ca ina vinaka, iko sa binia tiko vei koya na qele sa waqa tu. Emeni, e? Sa na qai rawarawa tiko ga vakalevu koya, baleta iko sa vosoti koya tiko. Au nuitaka ni veivuke vei keda. Tukuna o koya dou reki tiko ga. Na wekaqu siga, e sega ni rawa ni reki kevaka iko cata tiko e dua na wekamu. Sega ni rawa. Sega ni rawa, na wekaqu siga. E qori e dua na lago mate, na wekaqu siga. Qori sa vakavuria tiko ga na ca vei iko. Qori sa vaka e dua na lovo sa waqa tu, na wekaqu siga. Sa katakata tu ga. Emeni, e? Haleluya. Dou reki tiko ga. Ia na tamata e reki, e tamata e vinaka tiko na yalona. Sega ni dua na tamata e reki e ca tu na yalona. Emeni, e? Haleluya. Praise God. Na wekaqu siga, reki tiko ga. Ena tikina e 16. Ia na tikina e 17, dou masu tiko ga ka kakua ni mudu. Na tamata dau masu, oqo na tamata e vinaka tiko na yalona. Emeni, e? Haleluya. Emeni, haleluya. High five mada vei koya na veitokani yasamu, vakavinavinakataki koya na nona sa tiko rawa me qarava tiko na Kalou na mataka tale edai. Emeni, e? Oqo na rairai ni tamata e vakabauta, rairai ni tamata e vinaka tu na yalona, na wekaqu siga, koya e tiko me qarava na Kalou, me laveta na Kalou, me vakacaucautaka na Kalou, me vakavinavinakataka na Kalou. Emeni, e? Haleluya. Na wekaqu siga, dou reki tiko ga, dou masu tiko ga, ka kakua ni mudu. Rogoca, na wekaqu siga, ke o sa caka vinaka tiko, iko sa na dau tamata reki. Iko tamata tu vei iko na marau, tu vei iko na vakacegu, na wekaqu siga. Ni ko sa tamata dau caka vinaka, sa tiko vei iko, sa tamata tiko vei iko na vakacegu, tamata tiko vei iko na reki, io, sa na dau nomu iyaragi, na tiki ni nomu bula, na masu, na masu, na masu, na wekaqu siga edai, sega ni mudu, ka sega ni mudu, ka sega ni mudu. Emeni, e? Haleluya. Au nuitaka ni veivuke vei keda na vakasama qoka ena mataka ni siga tale edai. Na wekaqu siga nikua, au sa nanuma meda sa lako yani na noda tikina, eda tikina siga tale edai, meda lako na noda ulutaga, na sa karua ni siga ni oti mai na siga ni tucake tale, eda sa tiko e dua na ulutaga vou, eda sa tarai na noa mai Aon Street, mai Banaras, mai Lautoka, tarai kina na ulutaga oqo, na wekaqu, ena siga tale edai. Ia sa karua ni siga na kena tarai oqo na ulutaga, sa tiko saka ni qoka e Khalsa Road e Tacirua. Na wekaqu siga tale edai, na noda ulutaga tiko na macawa qoka, me vakasavasavataki na bula me yacova na nona lesu tale mai na Turaga. Emeni. Me vakasavasavataki tiko na bula me yacova na nona lesu tale mai na noda Turaga, na wekaqu siga edai. E levu na gauna eda sa lotu tiko, eda sa lako tiko ni lala qoka. Ia vaka e levu na gauna eda sa laki stagnant tu, eda sa laki wele tu ena ilakolako ni noda lakolako vakalotu. Emeni. Noda lakolako vakasoli tamata soli bula sa vaka lai mate. Emeni. Na wekaqu siga edai, sa lai mate, na wekaqu siga edai. Taumada iko sa vakamatei ira na ivalavala ca me vaka na kena sa vakaoti na kauveilatai na noda iVakabula Jisu, na wekaqu siga edai, sa dua vata kei iko. Ia lakolako ga sa bula tale mai na ivalavala ca sa mate tu. Emeni. Haleluya. Sa vakayabasika tale mai na yalo ca. Sa vakayabasika tale mai na yalo ni gagano ca. Emeni. Haleluya. Sa vakayabasika tale mai, sa lasavi vuravura tale, na wekaqu siga edai. Sa vakayabula tale mai na ivalavala ca ka mate tu, na wekaqu, ena siga edai. Au nuitaka ni veivuke tiko vei keda na vakasama qoka ena mataka tale edai, na wekaqu, ena siga edai. Meda raica tale mada na noda ilakolako ena ilakolako vakalotu eda sa lako tiko kina, na wekaqu siga edai. Rogoca, kakua ni vakabula tale mai na ca sa mate. Emeni. Sa mate vata, iko sa dua vata kina kei Jisu na nona sa mai rube na kauveilatai, na wekaqu siga edai. Sa vakoti vata kina na ivalavala ca, na nomu ivalavala ca, noqu ivalavala ca. Daru sa dua vata na nona mate na kauveilatai, na wekaqu siga edai. Daru sa dua vata ya, na wekaqu siga edai. Sa mate kina na ivalavala ca na sa tiko vei iko, na ka iko dau taleitaka, na wekaqu siga edai. Ko vaka kaya na qase o Paula, ka tukuna tiko o koya, au sa vakayalitaka vei au na ka kece ga au dau taleitaka me sa noqu ga kina na Karisito. Emeni. Haleluya. Praise God. Ia na wekaqu siga edai, sa dau levu na gauna o vakabula cake tale mai na ca qo. O vakabula tale mai na mate qo, na wekaqu siga edai. Me bula cake tale mai. Na cava tale o vakabula tale mai kina, na wekaqu siga edai? Oti sa qai mai lasava tale tiko yani, na wekaqu siga edai. So, na wekaqu siga edai, Me vakasavasavataki na bula, me yacova na nona lesu tale mai na Turaga. Emeni. Raica na ka e bibi kina. Levu na tamata vakaitavi vakalotu, vakatutu vakalotu. Levu era sa dau tauvimate tiko, sa tauvimate tiko, sa qai ra dau masulaki, era gadreva me ra masulaki. Ia ni sa masulaki, na wekaqu, era vakatutusa ga, era vakatutusa ga. Na wekaqu, vakalailai ga sa kacivi na nodra bula. Ya ga na ka e waraka tiko na Turaga. Na wekaqu, baleta cava? Me savasava tiko na bula, me yacova na lesu mai na Turaga. Na wekaqu, ka ca ni da qai mate, na sega ni rawata na bula eke. Na wekaqu, sa sega ni rawa eke, qai sega ni rawa mai kea. O eli ga sa waraki kedaru, na wekaqu, ena siga edai. Isa, au nuitaka ni veivuke tiko vakadua, veivuke tiko vakadua na noqu itokani na vakasama mataka tale edai. Me vakasavasavataki na bula, me yacova na nona lesu tale mai na Turaga. Oqo na tikina ni Vola Tabu, na wekaqu, tikina ni Vola Tabu oqo e tiko sara ga ena imatai ni Cesalonaika, wase e 5, na tikina e 23. E kau mai kina na noda vakasama eda tiko ena macawa oqo. Ka vakarorogo, ia me vakasavasavataki kemuni sara na Kalou ni veivakacegui, ka me sa maroroi taucoko, rogoca, maroroi taucoko, me kakua sara ni cala, me kakua sara ni cala na yalomudou kei na lomamudou kei na yagomudou, ka yacova na siga ena lako tale mai kina na noda Turaga ko Jisu Karisito. Raica, na wekaqu, na yagomudou, na yalomudou kei na lomamudou, me kakua sara ni cala, me yacova na gauna na lesu tale mai kina na noda Turaga ko Jisu Karisito. Raica, na wekaqu, siga edai, me da maroroi na noda bula, me savasava na noda bula, me vinaka tu na noda bula, na wekaqu, ena siga edai. Emeni. Au nuitaka ni veivuke na vakasama oqo ena mataka tale edai. Me raica tale mada, raica tale mada na bula. Noda ilakolako, noda ilakolako vakalotu e dua na siga. Nomu lako i cakacaka, na wekaqu, savasava tu na lomamu, savasava tu na yalomu, savasava tu na yagomu, na wekaqu, siga edai. Nomu lako tu ena dua na siga. Emeni. Sega ni vakaitavitaki iko e dua na cakacaka cala, cakacaka ca, sega ni dodonu, sega ni savasava. Isa, au vakananumi kedaru, vakananumi tiko e dua na wekaqu siga edai. Viti, na wekaqu, ni ko lako yani, mo lako ena kida e dua na mataka vou nidai, mo lako yani vakaraulaki veiqaravi, na wekaqu, na cakacaka mo cakava, me savasava na bula. Emeni. Me savasava na bula, me savasava na nomu rai. Rogoca, na wekaqu, siga edai. Na ka e vinaka ni savasava tiko na bula. Ni o raica vaqo e dua na ka e sega ni vinaka, e positive tu ga iko, na wekaqu, siga edai. E na positive tu ga, na wekaqu, siga edai. Me positive tu ga nomu bula, na wekaqu, ena siga edai. Ia, na wekaqu, siga nikua, au nanuma mo kauti keda vakalailai ena vakasama ena vica na tikina ni Vola Tabu. Dua oqo, na wekaqu, siga nikua, matai au na vosa ga nikua me baleta na yaloda. Emeni. Na yaloda me da qarauna sara vinaka. Au kila da tu sa tekivu tiko mai na noda Bible verse, daily Bible verse, eda tomana tiko mai kina, sa lako tiko qo, na wekaqu, siga nikua. Ena Same wase 51, na tikina e 7, ka vakarorogo: Mo ni vakasavasavataki au ena isopi. Ni vakasavasavataki au ena isopi, kau na qai savasava. Emeni. Kau na qai savasava. Vui au, kau na qai vulavula vakalevu, ka vakalailai na uca vulavula. Emeni. Vakalailai na uca vulavula. Rogoca, na wekaqu, siga edai. Kila na cava na isopi? Na isopi, o koya e vaka tiko na mint, na kakana, qo na group ni dua na kakana. Era dau biu ni ra dau vasaqa tiko ira na marama, qai dau musumusu vakalailai me spray cake, me vaka me vakaboi tu kina, na wekaqu, ena siga edaidai. E vaka kina, e sa vaka tale ga kina se so tale na mataqali kakana era dau cakava. Eda dau raica vei ira so na valenikana tu qoka, era spray taka e cake me kena ivakaboi tu, na wekaqu. Io, eda raica vata, o koya qoka era dau cakava i liu me tukuni ni vakasavasavataki kina na nodra bula. E so na mate tu na so na gacagaca. Qo me vakasavasavataki kina qo na isopi. Emeni. Haleluya. E so na vuvu, e so vuvu era, qo era ni vukea tale ga. E so na mate e tu na seresereda, e tu na lomada. O koya qo era ni vakasavasavataki. Qo kau mai kina na vakasama qo na isopi. Emeni. Haleluya. Ni o vuvu tiko, o na kana, era ni vukei iko mo kakua ni vuvu. Na so tale na mate e tu ena loma ni noda gacagaca, era ni vakavinakataki koya ko na mint qoka. E yacana tiko isopi. Emeni. Haleluya. Ia na isopi qoka, na wekaqu, siga edai, e tu ni dau vakayagataki tale ga o koya me, na wekaqu, siga edai, me toni kina mai na dra, oti ya me qai spray taki. Me qai spray taki, me qai sprinkle taki. Emeni. Haleluya. Na wekaqu, siga edai, me savai kina na noda bula. Na wekaqu, siga edai, ena kena vakasama e liu, na wekaqu, siga edai. Koya ko tukuna tiko, mo ni vakasavasavataki au ena isopi. Emeni. Haleluya. Ena vakasama me sprinkle taki kina, na wekaqu, siga edai. Me sprinkle taki. Ena ka e kaya kina na qase Tevita, na gauna se valavala ca tiko kina o koya. Na gauna sa tukuna kina na parofita o Nacani ni sa ivalavala ca ena vu ni nodrau cala vata kei Pacisepa. Tukuna vaqo, sa qo, ni vakasavasavataki au ena isopi. Emeni. Ena isopi, ena lomana, na yalona. Na wekaqu, siga edai. Na wekaqu, siga edai. Na vakasama ya lako mai kina na vakasama qo. Kau na qai savasava, tukuna o koya, kau na qai savasava. Vui au, kau na qai vulavula vakalevu, ka vakalailai na uca vulavula. Na wekaqu, siga edai, sega tale ni dua na ka ena vakasavasavataki keda ena ilawalawa. Na dra i Jisu sa mai tiri oti e dela na cecere mai Kalivari. Emeni. Na lomada, na wekaqu, siga edai, sa bibi sara na yaloda, Sa bibi sara me savasava. Me savasava, me vaka ni sa savasava na noda Kalou na ilakolako qoka na wekaqu siga edai. Kei na wekaqu siga nikua, sa bibi kina na yaloda me savasava. Rogoca na wekaqu siga edai. Raica na yaloda. E vica tiko ga na inji mai keka, mai na vanua tiko kina na yaloda kei na noda vakasama. Raica na wekaqu siga edai. Kevaka na ka eda raica, na ka eda raica qai sega ni savasava na yaloda na wekaqu siga edai, sa na via dredre sara vakalevu na ilakolako. Sa na via noda vakasama na lomada, sa na via tiko ga kina na levu na veika eda raica. Ni gauna ga e sega ni vinaka tu kina na yaloda. Sega ni vinaka tu na yaloda. Da na raica ga mai gona na veika e sega ni donu, sa vaka e basika vakalevu vei keda na buto. Levu na tamata nikua sa kauta tiko vakatawadodonu na nona bula. Baleta cava? Ni sa buto vei koya na bula. Emeni. Baleta cava? Na yaloda sega ni savasava. Na yalo sega ni savasava na wekaqu siga edai. Na yalo sega ni dei tiko na wekaqu siga edai. Sega ni dei tiko ni raica na Kalou. E levu nikua sa kauta vakatawadodonu na bula. Levu nikua sa yalo totolo sara ni cakava e levu na ka kaukauwa. Baleta cava? Ni raica ga na ka sa buto, sa buto vua na vuravura. Na yaloda e sega ni savasava. Na yalo sega ni savasava na wekaqu e siga edai. Na wekaqu siga dua, siga edai, eda na qai dau vakasavasavataki ga ena vosa ni Kalou. Sa cavuta tiko siga nanoa. Dou na qai dau samaki ga ena vuku ni vosa kau a vosataka vei kemudou na wekaqu siga edai. Na wekaqu siga nikua, ena Same wase 51 na tikina e 10, e kaya vaqo na kena rogo, mo ni bulia lomaqu na yalo savasava. Qai vakavouya e yaloqu na yalo sa dei tiko na wekaqu siga edai. Raica, bulia lomaqu na yalo savasava. Sega tale ni dua e rawa ni vakasavasavataka na ka e tu e lomada. Na ka e tu e lomada. Sega ni rawa. O Jisu ga, na Kalou ga na wekaqu siga edai. Na dra ka tiri mai Kalivari. Emeni. Na dra oya na wekaqu siga edai. E na totoka na vakasama qo, baleta ni mai oti na noda vakananuma, na tucake tale na wekaqu siga edai. Ne da vakananumi tiko tale tiko ena ilakolako qoka na wekaqu siga edai. Dodonu me sa vinaka cake na yaloda. Dodonu me sa vinaka cake na yaloda na wekaqu siga edai. Dodonu me sa vinaka cake na noda ilakolako vakalotu na wekaqu siga tale edai. Ni oti na tucake tale. Emeni. Haleluya. Lako tiko na veimasulaki na mai Lautoka ena Siga Tabu. Sa dua na ka na levu ni tamata e sa soli bula oti tu sa ra lutu. Emeni. Sa ra soli bula oti tu sa ra lutu na wekaqu siga edai. Baleta ni sa sega na wili Vola Tabu. Emeni. Haleluya. Praise God. Baleta na keda na qai dau vakasavasavataki tiko ga na vosa ga ni Kalou. Vakasavasavataki tiko ga na vosa ni Kalou. Na wekaqu siga edai, levu era tu na ra masulaki tu, kerea ga na bula vakayalo. Sega, bula vakayalo lako ga na vosa ni Kalou. Emeni. Bula vakayalo vinakata me tubu cake na bula vakayalo. Vosa ga ni Kalou, raica nomu quiet time, bibi sara. Era ka dau vakabibitaka tiko na ministry. Nomu quiet time me kakua ni cala. Kei na nomu wilika na vosa ni Kalou, koya au dau wilika tiko vakalevu. Noda Bible chapter, dodonu. Bible reading, ko qo na macawa nikua sa yaco mai na 100. Dua na Bible chapter a day. Bible chapter a day. Sa dodonu me sa 100 ni Bible chapter eda sa wilika tiko. Na wekaqu siga nikua. Noda Bible verse, weekly Bible verse, dodonu me sa yaco mai qo na 15, se na 15 ni macawa. Na wekaqu siga edai. Qai dua na tamata e wiliqakataka tu e 15, 15 na tiki ni Vola Tabu. Oti qai dau wili Vola Tabu ena veisiga. Na wekaqu siga edai. E sa tamata kaukauwa, tamata qaqa na wekaqu siga edai. Au nuitaka ni veivuke vei keda na vakasama ya na wekaqu siga edai. Meu sa vakadeitaki keda kina, tukuna tu na qase o Tevita, ni bulia lomaqu na yalo savasava. Qai vakavouya e yaloqu na yalo sa dei tiko. Emeni. Vakavouya e yaloqu na yalo sa dei tiko na wekaqu siga edai. Na wekaqu siga nikua. It's one way, it's God's way. Na wekaqu siga nikua. Vakavouya nomu bula vei Jisu ena mataka edai. Sa vakavouya na nona loma na veimataka kece ga. Vakavouya tale ga na nodaru bula mataka tale edai. Ralataki kemudou tale vei Jisu ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Praise God. Kemuni saka Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu ni vosa vakadodonu vei keimami. Tukuna vei keimami na lomamuni na Kalou edai. Keimami sa lako ena dua na ilakolako vou ni siga nikua. Lakolako ni lakolako savasava, vakavoui na bula, vakaukauwataki na bula, vakataudeitaki na bula. Ni sa bula na Kalou, e dodonu mo ni rokovi ka dokai na Kalou ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu na siga talei nidai. Vinaka vakalevu na kaukauwa kei na qaqa vakalou. Vinaka vakalevu na veivakataudeitaki ni Yalo Tabu. Turaga, na tavutu na tawa ni veisereki na Kalou edai. E vaka kina na mosi na Turaga na tasogo ni katuba. Au sa masu mo ni dolava na Kalou na katuba e tasogo na Kalou siga nidai. Isa Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni veituberi, na nomuni veisereki na Kalou edai. Tauvimate, au sa masu vei Jisu, ni na veivakabulai na Kalou ni siga nikua. Na mate kece ga mai na buradelana kei na qeteqete na yavana, ni na veivakabulai na Kalou edai. E vaka kina Turaga na cakacaka ni butobuto na tevoro, na ivesu. Au sa masu me sereki, me sereki ena yacamuni Jisu na siga vinaka edai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Qai cavuti na masu qo, sa lomani iko Jisu, neimami iVakabula dina taudua ga. Emeni. Emeni. Ia na wekaqu, ni sa bula vinaka na mataka ni siga nikua, sa vakabula tiko vei keda ena mataka vinaka edai, bula vinaka, bula vinaka Litiana Bodrogo mai Amerika, sa mai Vanua Levu mai Amerika, ni bula vinaka ena mataka tale edai. Dou bula vinaka mai na delana Munamunire mai Vuda Point, Mere Natau, bula vinaka kei na vuvale, sa vakabula tiko vei kemudou. Bula vinaka Tai Andrew Qasinivalu, Na vanua ni vakarorogo tiko mai kina, au sa vakabula tiko vei kemuni. Vinaka vakalevu na veiqaravi tiko ena ilakolako da lako yani kina i Lautoka, kei na itavi levu sa qaravi tiko. Bula vinaka vei kemudou na sema tiko mai Melbourne, mai Australia. Steri, bula vinaka, bula vinaka Lewa. Vakabula tale tiko ga vei kemudou mai Narere, Salote, bula vinaka vei kemudou mai na Forestry, Mila, bula vinaka Vatilai Kuru, vei kemudou mai Lami, bula vinaka. Vakabula tiko ga vei Reponi, dou bula vinaka siga edai. Dou bula vinaka mai Norway, Ratu Nauca, bula vinaka siga edai. Marita Sadrata, ni bula vinaka. Steri Saumatua, bula vinaka. Keci Tikotiko Ca mai Makoi, dou bula vinaka na vuvale. Vakabula tiko vei Mereseni Lagilagi, vei kemudou na sema tiko mai na Veiwakau, dou bula vinaka. Bula vinaka Miraini Ravuca, vei kemudou na sema tiko mai Korovuto, mai Nadi. Bula vinaka Sera Naibosa, bula vinaka siga nikua. Tailas Takele, bula vinaka mai na Veiwakau. Petero Baba, bula vinaka, dou bula vinaka Baba. Bula vinaka tamai tinai Roni Qama, bula vinaka mai na Veiwakau. Avileki Navuni, o ni bula vinaka, ni bula vinaka sema tiko mai Amerika. Nuitaka ni bulabula vinaka tiko, ni kaukaua ka qaqa tiko. Bula vinaka vei kemudou mai Nanuku, Kesa Basaga, vakakina vei kemudou na Monivanua Brothers, na iliuliu ni supermarket, na BFS, sa vakabula tiko yani vei kemuni ena mataka vou, ena mataka vinaka, ena mataka talei, ena mataka nidai. Na wekaqu, nuitaka ni lakolako siga nikua, vinaka tu na yaloda, savasava tu na bula. Emeni, haleluya. Vakabula tale tiko ga vei kemuni sema tiko mai Australia, mai Niusiladi, kemudrau na gone, Ratu Ira vakakina vei Lusiana, dou bula vinaka siga tale edai, bula vinaka vei kemuni sema tiko mai Amerika, vakakina mai Europe, dou bula vinaka. Bula vinaka mai na wasa Pasifika, Niue, Nauru, Norfolk Islands, vakakina mai Hawaii, mai Toga, mai Samoa, mai Papua New Guinea, mai Solomone, mai Vanuatu. Ni bula vinaka siga tale edai. Vakabula tiko vei kemuni mai Vanua Levu, Cakaudrove, Bua kei Macuata. Dou bula vinaka mai na Yatu Lau mai Viti, dou bula vinaka mai na Yatu Lau mai Bua, mai, ni vosota, mai Rotuma, mai Rabi, dou bula vinaka mai Kadavu, dou bula vinaka mai na mai Sasavara, sa vakabula tale tiko yani qo e Suva, dou bula vinaka mai Rakiraki, Tavua, Vatukoula, bula vinaka mai Lautoka, dou bula vinaka mai Banaras, dou bula vinaka siga edai, dou bula vinaka mai Drasa, dou bula vinaka. Vakabula tale tiko ga vei kemudou na sema tiko mai mai na Coral Coast, kei keda na tu e Sasuva, Suva, Nasinu kei Nausori. Vakabula tiko vei keda, vakanuinui vinaka tiko vei keda. Na wekaqu, siga tale edai, noda bula ni masu ena veisiga levu, noda bula ni wili Vola Tabu ena veisiga. Me qarauni vakavinaka, me na veisiga levu me na dau qarava. Na wekaqu, siga nikua, me da kaukauwa tiko. Na wekaqu, siga edai, noda bula ni masu, ra sa lako na gonevuli, masu muri ira. Na era cakacaka, masu muri ira, me laki cakacaka, me vuavuai nodra cakacaka, nodra veiqaravi. Na wekaqu, siga tale edai. Vakakina, na vakavinavinaka vakalevu na sema tiko mai na vakaivalu na bogi, vakavinavinaka kina vakalevu. Nuitaka ni na qaravi tale nikua na vakaivalu, nuitaka ni da na sema tale mai kina. Na wekaqu, siga edai. Haleluya. Praise God. Nomuni siga ni sucu nikua, vakanuinui vinaka nomuni siga ni sucu. Nomuni anniversary, vakanuinui vinaka tiko. Lako ni lai cakacaka, sa kauti kemuni na Kalou. Kemuni na lako lai cakacaka ni teitei, cola nomu mataivae, sele, kaukauwa, qarava nomu cakacaka. Emeni, haleluya. Praise God. Baleta sa kauti kedaru na Kalou siga nikua. Kemuni na cakacaka, kemuni na laki vuli, ni vuli vakaukauwa. Kemuni na lako ni cakacaka na veikabani eso, ni lai cakacaka vakaukauwa. Kemuni cicivaki bisinisi, ni cicivaki bisinisi vakaukauwa. Noda Kalou e tu vata kei keda ena siga nikua. Vakanuinui vinaka tiko vei keda. Me yacova na gauna ka tarava ni takivi na vakaivalu ena 6 na kaloko ena yakavi nikua. Ni vakacegu vinaka. Ni kalougata.